Ta'uk. Asap sai ida karik, ha'u la hatete ba ita-boot sira, tarutu mak ita ko'alia. Nia esénsia mak ne'e. Hadi'a lei. La'ós destrói nasaun. Ami ezije para hadi'a nasaun, i hadi'a lei, i hadi'a mós maluk sira ne'ebé oferese nia vida ba nasaun ne'e. Tanba sira lei katak maluk sira ne'ebé maka ba, joven sira ne'ebé mate iha laran, la iha pensaun, la iha direitu, i família mós la iha, inan-aman la iha direitu, inan-aman sira drama mate, mate lakon tiha ona, outro ne'ebé la hatene. Maibé tuir ha'u-nia ezijénsia katak sira moris iha kultura ida. Bainhira ne'e sira-nia kultura ezije ba ami ne'ebé maka família ne'ebé ka ami ne'ebé moris. Ami hetan sei sofre ou terus, mate ou moras. Buat sira-ne'e maka halo, ami husu para ita-boot sira ne'ebé ukun-na'in sira, para buat hadi'a ba, lei ne'ebé mak sira imi, ami kontra ne'e tenke hadi'a duni, tenke hadi'a duni, para ema hotu-hotu iha direitu, ema hotu-hotu iha kontente laran. Tanba funu ida-ne'e, la'ós ema ida de'it, la'ós loromonu, la'ós lorosa'e, loromonu lorosa'e hotu-hotu oferese nia vida ba nasaun ida-ne'e maka ohin loron harii nasaun. Ne'e mak ita-boot sira sai ukun-na'in. Maibé husu to'o ukun-na'in sira, ha'u labele sadik ita-boot sira. Hadi'a ba, ita-boot sira matenek, ita-boot sira ukun para hadi'a buat ne'ebé ha'u approve ba ita-boot sira tenke hadi'a duni. Buat ne'ebé la loos karik, ha'u husu para ita-boot sira hadi'a. Tanba ida-ne'e mak ha'u-nia presaun ida. Bainhira ida-ne'e mak ita-boot la reklama, ami sei asap. Asap sai ida karik, ha'u la hatete ba ita-boot sira, tarutu mak ita ko'alia. Bainhira tarutu, tarutu liafuan. Tarutu liafuan para hodi hadi'a. La'ós kilat nia tempu liu ona. Buat kilat nia tarutu ne'e. Tarutu ne'e maka maluk sira barak riu ba riu ne'e maka oferese nia vida ba nasaun ida-ne'e maka ohin loron. Ezije, bele ba ezije. Kolabora matenek sira ne'ebé Amérika ne'e sosone ne'e para tradús ha'u-nia liafuan, tradús ha'u-nia hanoin para hakerek iha surat laran. Konsidera mós ha'u-nia dokumentu ne'ebé ba entrega ba ita-boot sira, aprezenta para Parlamentu, prezidente para konsidera ba. Obrigadu. Apa sira? Asuwa'in sira di'ak ka lae? Di'ak. Asuwa'in di'ak, maibé rezultadu mak la di'ak. Tantu objetivu ita-nian maka tantu sama prosesu ne'e, kolega, para hodi hatán ba lei iha ita-nia governante, ne'ebé maka dirije, ita sai direitu viola. Ne'e ita objetivu ita-nian agora primeiru, maka primeiru enkontru ida-ne'e, atu harii komité responsavel atu prepara kondisoens matéria, oinsá mak ita hasoru governu, oinsá mak ita lori ita-nia objetivu ba iha governante. Mós ba ita-nia maun sira ne'ebé maka eis-palenque sira ne'ebé oras daudaun, jenerál sira, sei apoiu ita-nia, ita-nia direitu tomak, hodi hato'o ba sira, para haree depois. Nune'e mós ita ohin hamutuk ne'e, tenke haluha partidu hotu-hotu ba kotuk. Ita la'ós mai ne'e partidu. Sin, sin. Iha hanesan ne'e ida ke ne'e, sin, pasadu ita haree ami-nia partidu ida, maibé ohin loron ami kaer ami-nia funsaun ida ne'ebé mak rezisténsia. Ami sira ne'ebé iha ne'e responsavel kaixa, estafeta, direta ne'ebé direta na pensaun, nune'e mós ami la'ós sira-nia governante nia hanoin seluk, baik polítika, lae, ita hakarak halo buat ne'ebé loos, direitu, ita ema partidu hotu-hotu nia ema ne'ebé maka oras ne'e sira viola sira-nia direitu partisipasaun. Ne'e mak ita harii komisaun para atu harii komisaun, ne'e Ini dia kita. Apa sama kau dia, dia? Di'ak. Bom dia ba ita hotu. Bom dia. Asuwa'in sira di'ak ka lae? Di'ak. Di'ak. Asuwa'in di'ak, maibé rezultadu mak la di'ak. Sin. Tantu molok atu ha'u ko'alia, uluk nanain ita lisensa ba ita-nia erói sira, ita-nia matebian sira ne'ebé lakon sira-nia vida, nakfila ka ida-ne'e sai RTTL, ohin loron ema barak sai hetan benefísiu ne'ebé di'ak, maibé ita-nia libur mútuu ke ne'e, ita hakarak tau ideia hamutuk, oinsá mak ita bele hasoru evidénsias ne'ebé daudaun ita hetan, sira viola ita-nia rezultadu da rezisténsia ne'ebé ita hetan liberdade. Portantu, mai ita hamutuk hakru'uk, hodi agradese ba Aman Maromak, atu nune'e bele fó tulun ita para ita-nia prosesu ne'ebé la'o ba oin. Ba primeiru, introdusaun husi atan ha'u reprezenta ami lubuk ida ne'ebé inisia hodi haree ba iha evidénsia, dokumentus ne'ebé iha diskriminadu, violadu, portantu, ami hakarak hato'o programa ne'ebé, primeiru, ita hakarak forma komisaun ida, ekipa ida ne'ebé halo prosesu ida-ne'e tuir lei nia haruka. Ita hotu hatene katak artigu 11 lei inan, ne'ebé dehan katak valorizasaun ba rezisténsia. Maibé valór ida-ne'e ita haree ba la fó benefísiu ba ita. Asuwa'in sira hatene ita-nia mate-reis. Maibé ita ko'alia katak ita prosesu ne'e, ita hakarak hatudu ba públiku, ba mundu, ba nasaun Timor-Leste katak ba kombatente sira, veteranu sira, Baucau ninian, hamriik ona atu ezije nia direitu tomak ba ukun-na'in sira. Portantu, ne'e ami lubuk ida ita seidauk iha estrutura ne'ebé estruturadu, entaun ita agora bele rona uitoan ita-nia maluk ida ne'ebé esplika detalladamente kona-ba ita-nia organizasaun ne'ebé daudaun ita organiza para sai órgaun ida ne'ebé legál, badak, maibé klaru ba ita hotu, ba mós ba governante sira, atu nune'e sira bele akompaña ita-nia prosesu ida-ne'e. Tanba ne'e mak ami hakarak hato'o, orsida ita bele hili sé mak sai prezidente, sé mak vise, no ekipa ida para reprezenta Baucau para ita bele hasai ita-nia liafuan ne'e ba públiku. Tanba ne'e mak ha'u fó oportunidade ba ita-nia maluk ida bele esplika kona-ba estrutura ne'ebé ita halo hela, ita apoiu para ita bele hili ita-nia lideransa atu nune'e reprezenta ita hodi bele ko'alia tuir kual ne'ebé ita hakarak. Portantu, ami fó oportunidade ba reprezentante Bemasi, reprezentante ita hotu atu fó sai, esplika klaru kona-ba ita-nia objetivu ne'ebé ita mai asume ne'e. Ne'e ami fó. Ba tempu, molok ita atu organiza di'ak, ita presiza estrutura. Mak ne'e, ami ba malu, husi antigus Kombatente da Libertasaun Nasional husi Baucau, ne'e ita sei hamosu estabelesimentu Komisaun Instaladora Reklamante Direitu Kombatente da Libertasaun Nasional husi Baucau, dadus segundu rejistu de 2009. Ajenda ne'e, primeiru ita estabelesimentu Steering Committee Antigus Kombatentes da Libertasaun Nasional Munisípiu Baucau. Segundu, harii estrutura Steering Committee nivel Munisípiu Baucau, postu, postu administrativu, nivel suku, estafeta, Frente Armada, Frente Klandestina, no organizasaun rezisténsia nian tomak, kaixa, subkaixa, grupu, subgrupu, husi rejiaun 2, subrejiaun Norte, Baucau.